chongwi naharmani chwng jotono obono nailaiano. Khoroksa khoroksa montri okrani logi jotono buphango twi lulai tongo. Twi tei buphang chini langma bai. Baijalbari High Secondary rwngnogo kwtal building nokni bagwi holongthai kaijak phiyogwi rimani panda songchajakha. Narwai wngwi manjakikha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Logio tongo 24 Ramchandraghat constituency ni MLA Ranjit Debbarma, MLA Pinaki Das Chaudhury, MDC James Debbarma, Sobhadipoti Aparna Singha Rai tongbaio, Education Secretary Doctor Milin Ram, District Magistrate eba Hangkorpha Rajat, SP BJ Reddy tei kubuni adongrok. Jotono hambai, सभी को नमस्कार। Tai jotono no blai blai khe bwkha bai hambai ma rwo. मंच पर उपस्थित आदरणीय Honorable Chief Minister of Tripura, Janapriya Professor Doctor Manik Saha जी, हमारे बीच पे उपस्थित आदरणीय श्रीमती अपर्णा सिंहा राय जी, Honorable सभाधिपति खोवाई जिला परिषद, हमारे संग उपस्थित आदरणीय श्री रंजीत देववर्मा जी, Honorable MLA Ramchandraghat, हमारे संग उपस्थित आदरणीय श्री पिनाकी दास चौधरी जी, Honorable MLA Kalyanpur, हमारे संग उपस्थित आदरणीय श्री डॉक्टर मिलन राम त्यागी जी, Secretary Education Department, Government of Tripura, हमारे संग उपस्थित आदरणीय श्री रजत पंत जी, District Magistrate and Collector, हमारे संग उपस्थित श्री विजय रेड्डी जी, Superintendent of Police, Khowai, और सभी अधिकारीगण, शिक्षकगण, सभी विशिष्ट अतिथि और हमारे मीडिया के मित्रों और यहाँ उपस्थित मेरा प्यारे भाइयों और बहनों, आप सभी को धन्यवाद। आज के इस सुंदर और यादगार कार्यक्रम के अंत में मुझे vote of thanks देने का अवसर मिला है, इसीलिए मैं आयोजन समिति का हृदय से आभार व्यक्त करता हूं और धन्यवाद देना चाहता हूं। सबसे पहले मैं हमारे आदरणीय प्रोफेसर डॉक्टर मानिक साहा जी का दिल से धन्यवाद करता हूं कि इन्होंने अपने बहुत ही कीमती समय में से समय निकाल करके इस कार्यक्रम में शामिल होकर हम सब का हौसला बढ़ाया है। मैं सभी माननीय अतिथियों, जनप्रतिनिधियों, अधिकारियों और शिक्षकगण का भी हार्दिक धन्यवाद करता हूं। आप सभी की उपस्थिति শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং।